Penyebab handle gigi bocor atau penuh oli. Nah, ini penyebabnya ada di seal handle dan seal gearnya. Jadi sekarang kita bongkar bagian tutup gear depannya untuk mengetahui kebocoran yang ada di dalamnya. Setelah baut-baut ini terlepas, kita melepas baut handle giginya dengan menggunakan kunci 10. Kita tahan dengan menggunakan kunci 10 pas, lalu diputar dengan menggunakan kunci 10T. Kita putar dan saling menahan karena bautnya lumayan kencang sekali. Lalu kita tarik handle giginya sampai terlepas. Kita keluarkan baut penutup rantainya, kita lepas, dan ternyata kebocoran ada pada seal handle gigi. Nanti kita congkel seal handle giginya yang rusak dengan menggunakan obeng tipis atau obeng kawat untuk mengeluarkan. Dan ini sudah keluar sealnya, lumayan udah jelek sekali karena usianya sudah terlalu lama. Lanjut kita lap menggunakan kain supaya pasir-pasir yang ada di as handle giginya rontok atau bersih ketika nanti kita pasangkan seal handle gigi yang baru, tidak melukai seal yang baru. Lalu kita pasangkan secara perlahan kita masukkan dorong pakai tangan, lalu kita dorong pakai menggunakan kunci bebas, mau kunci T berapa saja. Ini kita menggunakan kunci T8. Kita masukkan sampai merata dan jangan sampai miring, karena kalau miring bisa menyebabkan kebocoran pada seal yang baru. Setelah seal terpasang dengan rata, kita teliti lagi apakah masih ada kebocoran di seal-seal yang lain, dan ternyata ini kebocoran lanjut ke seal as gear depan. Jadi kita melakukan penggantian pada seal as gear depan. Sepertinya agak susah karena kalau kita tidak membongkar tutup rantai atau cutting cast lumayan sulit. Jadi kita melakukan pembongkaran pada cutting castnya dengan menggunakan obeng.
Lalu kita lepas stepnya dengan menggunakan kunci 14. Lalu kita buka sok belakangnya dengan menggunakan kunci 14 juga, karena cutting cast model lama ini dia tertimpa dengan sok belakang. Dan setelah cutting cast terbuka dan ternyata benar rantainya lumayan kotor dan banyak oli. Ini disebabkan karena asgir depannya bocor, jadi oli-oli yang keluar itu melumasi rantai sampai penuh dengan oli. Salah satu ciri kalau seal asgir mengalami kebocoran yaitu dengan mengetahui rantainya penuh dengan oli tanpa kita kasih oli. Lalu kita melakukan pencongkelan pada seal asgir depan dengan menggunakan obeng kawat yang kita getok, kita tancapkan ke seal bagian depan supaya sealnya keluar. Dan ini seal gearnya sengaja saya menggunakan merek racing, merek lokal, karena untuk mencari yang ori dari Suzuki lumayan susah dan harganya juga lumayan mahal. Jadi ini kita lap supaya bersih, supaya pasir-pasir yang ada di sekitaran asgir bersih dan tidak mengganggu dalam pemasangan. Kita pasangkan asgir yang baru, kita pasangkan sama, kita pasang sampai presisi, jangan sampai miring karena kalau miring bisa menyebabkan kebocoran. Sama seperti masang as handle gigi, jadi kita tekan menggunakan kunci T8 atau kunci T yang lainnya, jangan menggunakan obeng yang tajam atau yang lancip, bisa melukai seal baru. Setelah terpasang kita coba, kita putar-putar. Jika sudah lancar mulai berputar, lalu kita melakukan pemasangan. Lalu kita pasang asgir depannya dulu. Kita pasang pengaitnya atau sepi supaya gear depan tidak loncat atau tidak lepas.
sudah, kita lanjut pemasangan ke tutup yang depan, tutup gear depan kita tutup. Kita sambung rantainya. Kita pasang baut pengait tutup gear depan dengan menggunakan obeng ya. Lanjut kita ke pemasangan tutup kas atau tutup rantainya. Kita tutup, kita pasang. Nanti kita pasang shock belakangnya dulu supaya tidak terjatuh ketika kita memasang baut-baut yang lainnya. Kita pasang baut 14 nya. Lalu kita kencangkan dengan menggunakan obeng bagian depannya. Lalu kita pasang bagian belakangnya menggunakan obeng juga. Lanjut ke tutup kecil bagian belakang sama menggunakan obeng juga. Lalu kita pasang stepnya, kita putar, lalu kita akan menggunakan kunci 14 pas ya. Dan yang terakhir kita pasang handle giginya.